Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zuiqnyir deuq khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Aqduimaf dzeur yaf-anr nan ya lafkhoer, tsaq-eu jeq-anr tsergeuf-awq laer aer-eu uqdzan taq nae dzawgeuf ghae ma arlawr. Maqngeur nar khawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr tser-awq laer, maqngeur nar tser tsaq-euq laer arlawr. Aqduimaf Maqtaeq yawhuiq 13 yawzaq 44-anr dawqpae taq-euq ma. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq myawq pov-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr dur mae laer. Myawq pov-eu tsawrhaq khoerghaq daeyar tiqkawq-anr zawr poeq-eu myawq mawr ngaejawr-aq, daeqkaq yaf-awr laqkhaq caer tavni irkanr ghofle-awr, aqyawf-euq myawqganq dawqtawvluf anqcaev jir-awr daeyar khoer kawq zeur-euq mae laer aertaq-euq mae arlawr. Garkawv oerkawv tafler-awr aqduimaf dzawgeuf ghae-euq ma arlawr. Aqduimaf jir poeqdzaeq hmq mawr ngaejawr-aq, anqdzae peuq-eu tsawrhaq pyeuf-eu taef mae arlawr. Teumirnae, aqyuif nyir deuq jir guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeuf taef-a laer jan ma arlawr. Aqduimaf heugar, aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq garkawv deuq lafkhoer, arshaq shaq-eu dawq ngaeqmawf-eu mir-a arlawr. Naqba tiq nyiq smr oeq ngaq kof laer aer dzeur yaf-euq ma arlawr. Nymq-mr naqba shif-anr ngaeq-aer nae arshaq shaq mawf mir-a arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu aqduimaf-euq daef-euq saflar-anr gaqdui dui-eu baqdanae, mawf duidui-eu baqdanae, maqngeur nar aqduimaf-euq daefzir, maqngeur nar aqduimaf, maqngeur nar aqduimaf-euq saflar, poeqdui dui-eu myawq tiq hmq pyeuf gar Yeqsur Kali mawr-euq baqdanae, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf laejae peuq-euq mae. Dawqtawvluf laejae yaf-awr tsawrhaq lof-aer daefle-awr, zaqkhav lof-aer daefle-awr, shaq-eu zanq-eu maef-eu shuf-eu nar-eu gawr-eu noeqshaq-eu, cawqnae bi ja bu-euq, cawqnae bi khaeq-eu, cawqnae bi tafsaef-eu, arlawr, dawqtawvluf aqyawf daq-euq mae arlawr. Heu-aq, aqduimaf-anr zeur khof-eu gharduq, aqduimaf-anr zeur-eu gharduq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali tser tsaq-euq baqdanae, aqduimaf kakhof jeq za-euq ma arlawr. Aqduimaf buq-ir-euq ma arlawr. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma arlawr. Nar aqduimaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqduimaf yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqduimaf Miqyaer-euq nymr khanqzaq pyeuflar-euq ma arlawr. Teumirnae, tser-eu heu aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir tser tsaq-eu zawr loq nga laer heu mawrlar-eu baqdanae garkawv heu dzawgeuf ghae ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq tser tsaq baqdanae aqduimaf guiqlanq baw-eu tsawrhaq, arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma arlawr. Heu, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr parhaw ngae khawf, aqyawf tser laeq-euq jav yaf-euq khawf, tser tsaq-euq myav-eu baqdanae, Kaqnaq mirkhanq-anr kharjawr-eu tsawrhaq, maqngeur nar khawf Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-euq jan-eu aqda yawdzanr pyeuflar-euq lof-aer, iqnan Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-euq saflar paw-euq aqda yawdzanr pyeuflar-eu gar yamawr mae arlawr. Teumirnae aqduimaf khawf, tsaq-eu hmq-anr tsergeuf ngaejawr-aq, aqdui baqdanae aqcawq guiqlanq za, aqdui baqdanae aqdui-euq nymrkhanq zaqdeuq, aqdui-euq tsawrjeuq deuq guiqlanq za-awr nae, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawr. Morseq-euq garkawv-anr parhaw ngaejawr-aq, Morseq jir Irjirtuv mirkhanq-anr-euq pyurshuir myawqganq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf byaerdzae-awr, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bae tser-euq mae arlawr. Aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer irshaq shaq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-euq mae arlawr. Aerkhawf, Morseq tser tsaq-euq baqdanae, Morseq baqdanae Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca deuq kakhof-eu jeq ya-awr, buq-ir-eu jeq ya-awr, guiqlanq za-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae arlawr. Khoerlof durni aqduimaf jir, aqdui baqdanae aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca deuq guiqlanq za-awr, aqdui baqdanae aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca deuq kakhof-eu jeq-anr za, buq-ir-eu jeq za uqtaf, guiqlanq za-eu daefzir pyeufnya ni, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawr. Hawr, aqduimaf-euq gar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr parhaw ngaejawr-aq arlawr, Morseq arlawr khanqtur-awr nae bi tser ngae, arlawr-euq mawrkawr-anr bae haw-euq deuq-aq, taqler-euq lof-aer, maqjan-aer maqhaw-eu deuq-aq, smq-ir gar yamawr mae. Khoerlof durni, tser tsaq-eu deuq-aq, daef-eu jeq za-awr nae, tser laeq-eu jeq-aq, shir-eu jeq ya-eu mae arlawr. Tser laeq-euq deuq-aq, teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer muiq-eu hmq-anr tser yaq-eu loq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu hmq-anr tser tsaq-eu loq mae laer, garkawv gawr-anr tafler-awr khoerlof ghaq bimawf mir-a arlawr. Aqduimaf par dzawgeuf-eu ngae, Gaqirnav-euq daefzir-anr hawngae arlawr, aqyawf-euq aqnyir-anr daeyar-anr sheuq-eu ir nae diqsaef-eu mae arlawr. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr iqbax maqtaq. Gaqirnav iqbax noeqpov lar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawr. Awr, ngar laeq-ir mya Miqyaer-or, ngar laeq-ir mya laer iqbax pyaeqnaeq laer aer gar geufmawf-eu mae. Gaqirnav-euq daefzir lafkhoer-aq, noeqpov noeqpar-eu maqngeur nar-awq, daefpov daefpar-eu maqngeur nar khawf iqbax noeqpov-eu hawr-eu maqnoeqpov-eu heu tser-eu yaqlar ngae, maqnoeqpov hmq-anr tser-euq baqdanae mirtsaq khoertav jawrkhar maqza ni kharngeur gar cancan-aer yashaq gar yamawr mae lawq. Teumirnae aqduimaf jir Miqyaer geufmawf-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu hmq-anr tsertsaq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer khoerlof ghaq bifmawf nya. Hawr-eu Erlirmaqlaev-euq daefzir-anr aqduimaf hawngae, Erlirmaqlaev-euq daefzir-anr hawngae, Kaqnaq mirkhanq-anr Sanqpaq Miqyaer bijawr-euq mae lawq. Aqyawf nae tsaqtsov taq-euq, aqyawf nae guiqlanq biftaq-euq Kaqnaq mirkhanq-anr bijawr ngae, Erlirmaqlaev ircuf nav tiqpov nav maef-eu suf-eu keuvle ngae, Mawrba mirkhanq-anr pawr-euq baqdanae, aqyawf-euq nymrkhanq lafkhoer aqyawf khawf shir, aqyawf aqli shir, aqyawf aqli aqnyir ghaq khawf par shir, awq naeq-aer tiqnymr lafkhoer miqcoeq miqma smr ghaq jawrlar-euq gar yamawr mae lawq. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu hmq-anr maqtser ni, yawqha nuima tsaq-eu yawqha geufmawf-eu hmq-anr tser ngaejawr-aq, laeqlar carlar-eu jeq ghawqmyani aqdui-euq dawqpae javluf nga laer khoer mawrlar-eu mae lawq. Teumirnae tiqpov tiqma nav shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq khawf, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu hmq-anr tsergeuf kar-eu laer khoerlof cawq mawf nya. Aqdui-euq daefzir maeqshi lawq, heulof-aer tsergeuf jeq tsaqlar ngae, aqjeq-anr tser nmr, aqgeu hmq-anr tser nmr, yawqha yawmawf tser laf, yawqha nuikhanr shir-eu hmq-anr tser laf, yawqha geufmawf-eu jeq-anr tser laf, Miqyaer geufmawf-eu hmq-anr tser laf laer aqduimaf noeqtsaev-aer nae yawdaef daef kar-eu laer iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-aer heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq deuq keuvle luf-ur. Aqmeq.